trabou, den auto y tur caminda. Scucha Canal 90 FM. At work, in your car, or any other place. Listen to 89.9 FM, Aruba's number one radio station. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Feliz djobierna, bon weekend. Bon bini na 90 grado bo kompas den noticia. Camina semper nos tin tur e noticianan di local, internacional, educativo y positivo. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y ami awe hunto cu bosonan Nos lo ta aki den treciendo tur e noticianan cu ta marca un diferencia y corda bo por follow nos ariba Facebook, Instagram y tambe ariba nos cable canal 432 bo ta haya nos. Ata aki nos titularnan pa awe 27 di maart. Y awe lo tin Bam Bek Kaya, nos ta bay haya algun detaye tocante esaki. Y tambe Fata ta manda un yamada pa bebe consciente durante temporada di campamento. Y tambe dialogo social mester ta real, segun José Figaroa. Y den internacional, Trump ta extende e pausa riba atake di instalacionnan energetico di Iran te cu 6 di april. Tambe nos e papia tocante Noelia Castillo, cu ta un noticia for di Spaña. Caminda cu eta hopi viral riba noticia na e momentonan aki. Ayera ela realisa su eutanasia emblematico. Y Wikipedia na ingles ta prohibi articulonan genera pa inteligencia artificial. Esaki hopi mas nos ta bay comparti cu boso awe y tambe nos noticia educativo y positivo. Recordando bo, nos a pone riba nos social media cu nos lo ta rifando. un ticket di Fiesta Rotario 2026. E sorteo aki lo tuma lugar 29 di maart, dus djadomingo awo, na Stadion Guillermo Prospero Trinidad y nos di 90 Grado kier regala bo un ticket di Fiesta Rotaria pa bo participa pa un di nan 16 premionan cu nan ta bay tin Pa e dia aki, pa loke ta e sorteo aki bo mester, lo ideal ta pa bo ta presente, pero si bo no ta presente, mas ku klaro bo por reklamá bo premio despues. Nos ke regalá bo un ticket pa Fiesta Rotario. Kada ticket ta kosta 25 florin, bo por haña esaki siguramente serka esnan di Lions Club. Pero tambe bo por contact nan y puntra nan pa wak unda tur bo por haña bo ticket of e buki. Pero awe nos ta bay comparti y regala un di nos oyentenan un di esakinan y pa bo participa simpelmente bo tin cu manda un message na 568 9000 Noben skibi riba e message y WhatsApp 90 grado ta laga bo gana Fiesta Rotario 2026. Skibi pa mi ariba e message na 568 9000 y bo lo ta participando pa gana un ticket di sorteo di Fiesta Rotario. Na final di nos programacion, ke net un tiki prome cu unor nos ta anuncia e ganador di esaki. Dus kora WhatsApp mi na 568 9000, skibi 90 grado pa Fiesta Rotario y asina bo ta participa pa gana e ticket aki. Nos lo ta pendiente y na final nos lo anuncia ken ta e ganador di esaki. Laga nos cuminsa di bias aki cu nos prome noticia. E gobierno di Aruba hunto cu comerciantenan ta invita comunidad pa participa na Ban Bek Kaya Awe. Kaya principal, Kaya Betico Cruz lo keda cera pa trafico Pa krea un ambiente agradabel unda hende por bai hasi kompras i disfrutá di aktividatnan. E inisiativa tin komo meta pa motivá konsumo lokal i duna bida nobo na sentro di siudat. Laga nos skucha Marco Espinosa, vosero di gobièrnu. Preparacion tumando lugar, nos ta mira ya e pakusnan cuminsa pone nan vitrinanan, nan showcasesnan cu promocionnan y descuentonan for di binti, trinta te cincuenta por ciento descuento. Ta bay tin un shopping night un biaha mas djabièrnè awor binti shete di mart cu edicion di Ban Bek Kaya. E ta un edicion particular, nos ta caba di celebra diesocho di mart, anto nos ta bay tin sigur varios presentacionnan cultural, folklorico tambe, naturalmente brindando un espacio na tur nos hobennan di locual ta Festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera, cu ta bay tin e top finalistanan ta bay ta presente tocando aki y presentando den e cayanan di Caya Grandi cu Centro di Ciudad. Nos ta bay tin Rincon Boys, nos ta bay tin Dushi Vibes, nos ta bay tin e banda Los Monstruos, nos ta bay tin Campy, Ritmo Real, nos ta bay tin kinan tambe e acostumbrado ambiente di diferente DJ's aki na locual ta Plaza Daniel Leo. Dus e ambiente di ku nos a mira ban bai kaya tur e tempu aki, e ultimo lunanan sigur nos a haña basta petishon di hendenan ta puntra kon a para ku ban bai kaya, ki dia ta start, e komershantenan tin hopi animo tambe pa pa bin ku e ban bai kaya di nobo. Nos por a mira asta komershantenan mes a kuminsá di probechá e dianan aki kuminsá renobá nan tiendanan kompleto, tin tiendanan nobo a habri tambe. Dus e desaroyo aki bo ta mira kontinuamente den lokual ta nos sentro di siudat i esaki ta algu hopi bunita pa mira ku Ban Bek Kai un biaha mas su di dos edishon eigenlijk por sierto e aña aki ta bai kuminsá e djabièrnè awor. Invitashon ta keda na un i tur pa ta aki presente na Kaya Grandi bin hasi kompras bin ku famia bin ku grandinan pa asina aki tambe por selebrá Locual ta bay ta e cuarenta aña di Status Aparte, cincuenta aña di Bandera cu nos ta bay sigui celebre henter aña. Entonces esey ta algo cu tambe nos ta bezig cu Departamento di Cultura, pasobra djabièrnè awor ta Dia di Teatro y na fin di Caya Grandi nos ta bay tin tambe un lectura riba teatro, como tambe ta bay tin presentacionnan di RCC cu ta bay ta den Caya Grandi canando rond. Y sin laga afo tambe cu djabièrnè awor Shetor lo devela un caya, no, un nomber di un caya. Na fin di kaya ban di Chispis, unda antes tabata Sanstraat, tambe lo develá un nòmber nobo na un kaya. Nos ta bai tin Kids Corner na unda antes tabata Mariscas, Plaza Pro Fashion mi nos ta yam'é. Ta bai tin Kids Corner, Dino Jom, kos dushi pa e muchanan. Ta bai tin e kostumbrado 30 tèndan ku ta bai ta den kaya grandi ku bendemento di diferente produktonan lokal. Dus sigur e ambiente ku semper nos a mira den kaya grandi bo ta bai mira un biaha mas. I esei ta algu bunita pa mira ku kaya grandi ta bezig ku su trabounan. Y nos ta mira cu esaki ta andando ketu bay y comerciantenan ta bezig ta apoyando e iniciativa aki. E ta un iniciativa di Gabinete ABP Futuro, pero tambe di parti di sosteniendo e comerciantenan local cu ta bezig, microempresario, comerciantenan chikito, comerciantenan grandi, comerciantenan cu ta establece na caya grandi hopi tempo. tempo caba, nan ta mira e diferencia, ora cu no tin ban pa e caya nan ta mira den nan cifrasnan fin di luna, nan ta echt sinti cu e necesidad t'ey pa localnan bin sostene comerciantenan local y bin haci nan compras. Un y tur ta bon bini pa bin aki den Caya Grandi djabièrnè awor 27 di mart for di seis ora tardi, entretenimento, musica, cuminda, dus loke nos ta acostumbrá di tin den centro di ciudad un bia mas ban pa e caya t'ey. Djabièrnè awor nos ta warda bo aki, bin disfrutá den ambiente ameno aki, bin haci bo compras, no lubidá. Mi por bisa bo cu akinan mes, no na mita na Plaza Leon, ma dos tres borchi caba di trinta, binti, cincuenta por ciento descuento, ya caba bo sa, descuentonan tin na granel den Caya Grandi, bin probecha, esun cu yega prome naturalmente ta bebe awa limpi. Fundacion Antidroga, fada, ta pidi comunidad pa bebe cu responsabilidad durante temporada di campamento. Durante cuaresma, nan ta enfatisa reflexion y concientisacion riba uzo di alcohol. Roliana Arends di fada ta resalta importancia di evita exceso y mantene control. Den un otro temporada hopi gusta den nos comunidad cu ta e parti di campamento y sigur sigur pa loke cu ta bar e ta un temporada cu tambe nos ta para keto, tambe concientisa berdad e ta algo cu ta bandi lama pero no ta kita cu e consumo di alcohol ta presente Ku bo ta haya por ta esnan ku ta bishitá famia i amigunan por bai dal nan drinksnan, anto tòg subi outo, anto p'esei nos ta purba di bin ku un kampaña tòg pa konsientisá, rekordá tur hende. Esei ta e parti mas importante, nos no por fòrsa un hende, pero sí nos por keda konsientisá nan, i ta p'esei nos ta bin un biaha mas ku un kampaña, mi ta kere Hopi hende, i a kaba e ta on riba nos social media, hopi hende lo ke partisipá pa gana e premionan, pero pa nos loke ta importante ta pa e mensahe yega. Esei ta e parti di bar pa nos tin nos amigu responsabel na momento ku bo ta bai bishitá famia, ku bo sa ku abo ta bai bebe alkohòl, zòrg pa bo tin bo bar pa asina bo por yega bo kas bèk. Bo ta keda wak, nos ta wak hopi di notisia, kombersashonnan ku ku kuerpo polisial, Bo ta wak ku ainda tin hopi persona ku ta tuma desishon ekiboká. Kiko ta e motibunan? Difísil pa nos por bisa. Nos por keda konsientisá esei ta loke nos mester hasi. E ta responsabilidat di tur hende, no solamente di e fundashonnan di parti kuerpo polisial, pero abo ku ta bai sali, bo ta bai trip, bo ta bai dal drinks, bo mester ta mas konsiente. Famia, amistatnan, si bo sa ku bo tin un persona ku por ta p'e mes ta difísil pa hasi e pregunta, p'e tin un amigu responsabel, Abo mes ofresé esaki, Eigenlijk na negoshinan tambe, establesimentonan tambe mester kuminsá tin un tiki mas responsabilidat na momento ku bo ta wak un persona ku ta bou influensia kaba, puntra ku ken bo ta, bo tin un hende pa hiba bo? E ta un par di minüt bo ta yudando un persona eigenlijk pa yega safe, yudando otro outomobilistanan. Dus e ta algu ku mi no ta kere ta bai stòp nunka, pero e mas importante ta pa nos keda konsientisá tur hende Pa e kambio den komportashon, voral pa esunnan mas chikitu tambe, so nos mester kòrda ku komo adulto abo ta ehèmpel pa nan. Si nan ta wak mami ku papi ta stür burachi, a nan tambe ta bai hasi esaki dia ku nan mester manehá un vehíkulo. Tambe nan ta pidi komunidat pa bebe ku responsabilidat durante temporada di kampamentu durante kuaresma. Nan ta keda enfatisá i reflekshoná i konsientisá riba uso di alkohòl i durante e dos siman di vakansi eskolar fada lo keda habrí pa tur hende. I mayornan ku ke probechá e tempu pa hasi aktividatnan mas edukativo ku nan yunan, nan ta bon bini. Den vakansi fada ta keda habrí, dus nos no ta nos no ta sera pa vakansi. Si tin mayornan ta bisa nan ke hasi algo tòg un tiki edukativo ke menshoná den e temporada aki, nan por tuma kontakto ku fada si nan ta deseá. E por ta sea ku e un yu so òf ta bisa nos ta sera un grupo di di amigonan pa nan bin kinan na fada. Nos por duna nan diferente charla, nos tin charlanan di adikshon, pero nos tin charlanan di salud mental tambe. Algun tópiko Ku ta hopi pidi e ultimo temporada aki ku nos lo por ofresé ta por ehèmpel e parti di social media ku video gaming, vaping ta keda un tópiko hopi pidi. Nos por duna alkohòl mes, nos por hasi demostrashonnan te asta tambe ku ku e muchanan aki nan na ofisina di fada. Dus lo mi bisa na mayornan òf otro familiaresnan por tin ora e tanchinan omo welanan ta keda ku e muchanan. Nan por tuma kontakto ku nos na fada, nos por organisá algu hopi leuk i muchanan por bin bishitá fada tambe. Mi tin di bisa e último simannan e yamadanan ta hopi haltu pa loke ta skolnan ku ta e tópiko di video gaming. Hopi mayornan, skolnan ta tuma kontakto bisa ku mayornan ta man na kabes eigenlijk ku e muchanan pa loke ku ta video gaming. Nan ta hopi riba e video gaming, puntonan di skol a kuminsá bai atras, anto skolnan ta hasi petishon pa nos por bai duna e charla aki. Yo solamente pick up bek, pasobra ta tin un temporada ku e petishon pa social media video gaming no a tabata hopi hopi haltu, kual ta un bon señal eigenlijk, pero lamentablemente ultimo simannan aki e petishon a menen subi bek pa esaki. Pa fada e ta hopi importante ma duna e muchanan so e topiko aki. Ora nos ta skolnan ta pidié, nos ta bisa nan ok, e muchanan por haye, pero e mayornan mester haye tambe. Dus e mayornan tambe eigenlijk ora ta trata di video gaming Nan tambe tin un par di punto di atencion pa yuda nan na cas. Dus e ta un topico sigur cu nos por duna den e temporada di campamento. Nos por combine cu social media den e caso aki cu ta hopi halto tambe usa bou di nos muchanan. Dus ta topiconan cu sigur mas cu willing pa ofrece den e temporada aki. Kico nan lo ta bezig cune riba riba e plataformanan social, video gaming, kico nan ta bezig ta wak. Pero nos sa tambe cu tin hopi hoben ta usa gaming como un escape. Dus ku por ta tin algo ta sosodiendo ku nan, e por ta bullying por ehèmpel, e por ta un trauma, e por ta un dolor, e por ta diferente motibu, ta algo ku nos ta wak tambe, ku hopi hende ta us'é komo un escape. Nan no ta wak un otro alternativa, e momento e video gaming ta loke ku ta yuda nan kalma, lubidá, pero juist e por tin su efekto negativo tambe. Dus e e parti di salud mental kombinelo ku social media i òf video gaming e por tin diferente motibu. I research a indiká tambe e parti di social media por pone un mucha sufri di un ansiedat, un depreshon, por ta pasa asta pió. Nos sa ku bo tin e parti cyberbullying ku ta kai aden tambe ora ku hopi hóben lamentabelmente ta pasa dor di esaki, no solamente riba social media pero video gaming tambe, pasobra nan por hunga esaki online, nan ta hunga tin ora ku hende ku nan no konosé. Dus tur e konan aki ta hunga un ròl den e parti salud mental tambe. I pa es motibu nos ta ofresé e charlanan aki tambe di salud mental, ya for di tweede klas kaba den skol básiko i e parti di social media, video gaming, ta bini e charlanan tambe. Sindicatonan a participa den dialogo social, pero segun nan gobierno di Aruba so a presenta su puntonan sin scucha nan. Presidente di FTA Jose Figaroa ta enfatisa cu dialogo social mester ta inclusivo. Nos a bai na un un encuentro cu tabata tin dos siman pasa y eynan a trece algun punto dilanti, entre otro gobierno mes a trece dilanti tambe cu mester bay bin structura di Kon ta bai, kon e diálogo ta bai tuma lugá i tur partido den e diálogo mester bai trese nan puntonan ku ta di importansia dilanti. Pasobra diálogo mester ta hustamente esei i na momento ku bo ta papia di diálogo esei ke men ku tur esnan ku ta dialogando mester por tin e oportunidat pa trese kiko ta nan puntonan ku ta importante pa nan diskutí na mesa. Dus e no ta asina ku gobièrnu ta trese un lista di kiko ta importante p'e, anto eseinan ta loke ta wòrdu tratá. No, bo mester tin, bo tur esnan ku ta partisipá mester tin oportunidat pa trese puntonan ku ta importante i mester dialogá riba nan tambe. Dus sindikatonan a bin huntu kaba i nos a despues di e enkuentro ku gobièrnu, I nos a kuminsá papia kaba riba kiko ta e puntonan ku pa nos ta importante pa nos diskutí. I nos lo para riba tambe ku e puntonan ei mester wòrdu diskutí na mesa. Pues no ta solamente cherry pick kiko ta e puntonan mas suave pa papia over di dje, pasobra tin puntonan di mas peso i peso i desishonnan polítiko ku mester tuma lugá ku tambe mester wòrdu diskutí. Entre otro loke nos a kabi papia, por ehèmpel, kiko ta bo kon ta bai para ku e demanda di e merkado laboral pa trahadó i kon ta bai manehá esaki pa e añanan nos dilanti. Segun presidente José Figaroa, ta importante pa tin diálogo riba temanan manera inversionistanan i importashon di hende na Aruba. Sin embargo, el a enfatisá ku banda di e diskushonnan, gobièrnu mester tuma desishonnan korekto pa guia e pais den direkshon adekuá. puntonan ku ta bin dilanti, ta puntonan ku ta bal la pena diskutí nan, pero mi ta kere nos problema un poko na Aruba ta asi ku fuera di diskutí nos mester, i esei no ta keda na nos komo komo sindikato ni na gremio komersial, esei ta keda na komo na gobièrnu komo esnan ku a wòrdu poní nan dor di pueblo pa tuma desishon, pa desishonnan wòrdu tumá tambe i akshon wòrdu hasi pasobra tantu bal nos ta diskutí kada biaha na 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 diálogonan ta bin ta bin puntonan di diskushon pero no tin un follow through den oke basá riba loke a diskutí saki ta e maneho ku ta bai wòrdu implementá saki ta desishonnan ku ta wòrdu tumá e desishon ei no por wòrdu tumá dor di sindikato e desishon ei no por wòrdu tumá dor di gremio komersial e desishon ei tin ku wòrdu tumá dor di gobièrnu. I mester tin e madurez politico tambe cu tin decisionnan cu politicamente no ta facil pa tuma, pero cu mester wordo tuma. Pasobra hopi biaha ta kies pa tuma e decisionnan bay den e direccion di e topiconan cu ta mas suave y e topiconan mas pisa ta keda na distancia di nan atrobe pasobra politicamente no ta no ta facil pa tuma e tipo di decisionnan, pero E mester wòrdu tumá. Sindikatonan periódikamente ta bin huntu. Último biaha ku nos a bin huntu tabata siman pasá i mi ta kere di nos tin práktikamente tur sindikato ta sinta huntu. Nos den atrobe nos no ta hasié manera pasado tempu ku bo tabatin SDU por ehèmpel unda ku tabata formalisá. Nos ta moviendo den e direkshon ei sí, pero pa gana tempu i pa i pa no no pèrdè muchu tempu den den formalidat. Nos a bisa mientras cu e structura ey no ta hinca den otro, no ta stop nada pa nos bin hunto periodicamente y papia over di temanan, discuti temanan, tambe tene tene cierto lezingnan pa pa haya informacion riba cierto aspectonan. Pues e sindicatonan tin basta tempo caba ta trahando basta cerca di otro, pues esey e e e cooperacion y e comprendimento entre sindicatonan ta canando e ta canando bon. Pa e ultimo sigur ultimo añanan e ta canando bon. De otro noticia, segun academic advisor di Ban Studia, Sylviane Valdez Krozendijk, Interes pa studia na Merka ta birando mas grandi. Resientemente a habri oficina di Ban Studia cu Education USA, unda tur alumno y studiantenan ta bon bini pa haya informacion, guia y sosten pa nan siguiente paso educacional, sea na Aruba of na exterior. Valdez Krozendijk ta destaca cu e proposito principal di e oficina. Education USA eigenlijk ta na Aruba for binti binti un. Nos tin un MOU for firma ke men entre e gobierno di Aruba y e estado general di USA. Anto esey eigenlijk ta e MOU ey ta pa nos duna tur e informacion na zowel e muchanan y tambe na e scolnan cu tin akinan pa asina nan por sigui cu un higher education na USA. E interes ta birando mas grandi, dus desde aña pasa nos a wak cu nos ta bezig ta hayando mas interes pa e parti di USA y awor aki tambe e deportistanan tambe a cuminsa haya un interes masha grandi y mi ta trahando tambe cu nan pa asina nan por haya un athletic scholarship pa asina bay studia y haci nan deporte na Merka. Dor ku nos tin MOU firmá ku diferente universidatnan, anto e ora e preis ta kai den e Aruba lening. Pero einanan ora bo haya e pakete pa bai Merka tur kos ta inkluí. Ke men esei ke men e estudio, e kamber, e kuminda, tur kos ta inkluí kaba. Ya, kompará ku Hulanda, kada kos ta apart, pero nos no por bisa mas barata, pero sí nos ta bisa ku Nos ta bezig ta hasi el mas affordable pa asina kada studiante tin mas oportunidat pa bai. Kemen ora bo bai studia, prinsipalmente bo prome aña bo mester biba on campus. Anto e ora ei bo tin ku biba na skol, anto bo ta haya kuminda tambe e ora ei na skol, bo bukinan, tur kos ta inkluí kaba den e cost of attendance di e skol. E ya e estadonan mas prinsipal ta na Merka ta Florida, Ku South Carolina, anto ya, voor de rest bo tin mane un dos studiante kada kaminda, pero esei ta e dos estadonan mas demanda, si. I na South Carolina nos tin ègt tambe MOU ku e skolnan. Nos tin University of South Carolina i tambe nos tin Coastal Carolina, i nan nos tin diferente studiante. E aña aki mi a ripará Criminal Justice, Psychology, Computer. Esei ta e tresnan ku mi por kòrda off top of my head ku ta e mas konosínan i esunnan ku nan kier bai studia e aña ku ta bin. Despues di a publiká algun video reel, nan a konstatá ku studiantenan mester di mas informashon pa tuma desishon tokante nan futuro edukativo. Nadal ta splika ku e ofisina di Ban Studia ta dediká pa informá i guia hóbennan na e proseso di elekshon di nan studio. Mi nòmber ta Rebecca Nadal, anto ami lo ta enkargá ku e ofisina di Ban Studia. Mi ta e koordinador di Ban Studia ku lo ta Zorg pa informa y guia e hobennan cu ta bay studia hogerop, sea local, regional, Hulanda, y mi tin un colega cu ta encarga di USA, Merca y Canada. Si, esaki ta un iniciativa cu a cuminsa aña pasa, na augustus, ora e prome grupo cu a cay bou di e gobernacion di avp Futuro a bay, nan a traha maneho hopi video cu informacionnan specificamente pa Hulanda. Nos a start ku e proyekto di habri ofisina resien, paso dor di a duna e informashonnan aki online nos a ègt ripará ku e nesesidat, e demanda t'ei pa ku esaki, pa ègt duna hopi mas informashon un tiki mas trempan, no solamente na studiantenan ku ta manera den nan voorlaatste jaar di studia. Pero kuminsá mas trempan, anto tin un lugá spesífikamente ku nan por yega pa esei, no? Pa e informashon i e guia. Nos ofisina ofisialmente ta habri djabièrnè awoki, kaminda ku nos ta bai tin un eksposishon di e skolnan lokal akinan mes, di kuator pa shetor. Nos ta bai tin ipa presente, Universitat di Aruba, APE, i OABA tambe lo ta presente pa duna e muchanan informashon di nan opshonnan na Aruba mes. Pa wak Kiko nan ta hasi eigenlijk? Pa bo komprendé e ta e ta bai bèk na manera un mucha di mavo, havo, dus un mavo ku bo bai un mbo kaba, ki ta su opshonnan. E havo, vvo studentenan ku por bai mas ku un kaminda. Nan por, nan tin hopi opshon na Aruba mes. Sí, anto kon bo ta hinkele, anto kon bo ta keda sano tambe, no? Pasobra ku manera nan ta bisa tin ora sierto kosnan debe ta bon, pero no di mas. Oyente na recordado bo ku mañan djasabra Santa Cruz Branch di CMB ta habri. Sena ku si bo mester nan pa mas informashon, sea bo kier haña mas informashon tambe tokante kuenta di spar pa bo yu, bo pasa nan libremente pa haña esaki. I tambe New Indy Assurance ku seguro di kas, outo i kompania. Bo por haña nan tambe ku sea na social media, na nan liña di telefon òf pasa personalmente na Kamakuri. I tambe Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa bo buska bo pan òf wrap saludabel di proteina i berdura. I tambe na Óptica Moderna ku tin e servisio Vap Vap pa asina bo por hasi e tèst di bista, buska bo bril òf bo lens na Óptica Moderna. I laga nos bai ku un break komersial, ora nos bin bèk nos lo kontinuá ku notisianan internashonal. Entre otro nos ta bai papia tokante Noelia Castillo ku ayera a logra su eutanasia, pero nos ta bai haña sa e pakiko el a solisitá esaki. Dikon el a yega na e punto aki i kiko tur e mester a pasa pa por a logr'é? Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu Subway su seafood subs nan nobo. Tres receta inspira p'e sabornan di costa di lama, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch y e delicioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha cu Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres receta nobo na Subway cu ta rock your boat den temporada di cuaresma. Pidi pa bo seafood subs unicamente na Subway. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut of Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó seleccion di koffie directamente for di diferente pais, roasted fresco fresco einan mes, pa bo kopi koffie mas fresco na Aruba. di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan ta ey pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nublá, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Y nos ta back ora exacto ta 12 ora y 34 y laga nos comenzar cu nos noticianan internacional entre otro cu Trump ta extende e pausa riba ataque di instalacionnan energetico di Iran te cu 6 di april. Ayera, presidente di Merca Donald Trump a anuncia un extension di 10 dia pa e pausa di atakenan kontra infrastruktura di energia iraní, poniendo un fecha limitá nobo te ku seis di aprel binti binti seis. Washington a entregá un proposishon di pas di diesinko punto via intermediarionan pakistani, ounke ofisialnan iraní inisialmente a rechasá e proposishon komo unilateral i inhusto. Iran ta mantené su kontrol de facto riba e estrecho di Hormuz, kaminda 20 por siento di e fluhonan di zeta mundial ta kore, manteniendo e kanal di awa efektivamente será i hisando preis di krudo Brent mas ku 40 por siento. Trump a afirmá durante un reunion di gabinete ku Iran, segun E lo ta rogando pa ser un akuerdo, pero minister di Asuntonan Eksterior Abbas Araghchi ta nenga ku Teheran ta partisipando den kualkier kombersashon direkto. Stocks had their worst day since the start of the war with Iran today. All three major indexes were down while oil prices shot up by the largest amount in two weeks. Meanwhile, talks to end the war continue, but then again, so does the bombing. Here's senior White House correspondent Ed O'Keefe. I can say that. The president's Middle East envoy, Steve Witkoff, confirmed today the administration has shared a 15 point peace proposal with the Iranians. This has been circulated through the Pakistani government, acting as the mediator. And this has resulted in strong and positive messaging and talks. The Iranians tell Reuters the proposal's one sided and unfair. But President Trump insists the talks are going well and says because of that, he's extending his self imposed pause on striking Iran's energy plants to Monday, April 6th. I say they're lousy fighters, but they're great negotiators. Uh, and uh, they are begging to work out a deal. The 15 point plan broadly calls for Iran to dismantle its nuclear and ballistic missile programs and to reopen the Strait of Hormuz. Israel announced today it killed the naval commander who was overseeing the blockade of the strait. Oil tanker traffic is down 90 to 95 percent since before the war. Economists now expect U.S. inflation to jump to more than 4% this year because of the conflict, and mortgage rates moved higher for the fourth straight week. And it was a very big present worth a tremendous amount of money. Trump today revealed that present was Iran's decision to allow a group of oil tankers through the strait. They said to show you the fact that we're real and solid and we're there. We're going to let you have eight boats of oil, eight boats, eight big boats of oil. Israel and Iran traded missile fire today, and with up to 1,500 U.S. paratroopers headed to the region, members of both parties say they're still unsure of the administration's strategy. We are plunging our people, our troops, into another forever war with no strategy, no plan, um, and serious consequences. The president once again today faulted allies, including the NATO alliance, for not helping the U.S. to secure the Strait of Hormuz. But NATO Secretary General today said about 30 countries are preparing to make sure the strait reopens. They just want more clarity on where the war is headed. Y mas cu 3.000 protesta di No Kings mañan den tur 50 estado. Mas cu 3.000 protesta di No Kings ta planea den tur 50 estado mañan 28 di maart, den loke organisadornan ta yama e manifestacion nacional mas grandi den historia di Merca kontra e administrashon di Donald Trump. Esaki lo ta e di tres protesta di e movimento aki, ku e promé dosnan na yüni i òktober aña pasá. E reunion prinsipal lo tuma lugá na Saint Paul, ku oradornan manera Bernie Sanders i Bruce Springsteen, i organisadornan ta bisa ku e meta no ta djis un dia di protesta, pero konstruí kompromiso síviko a largo plaso pa defendé demokrasia. Y laga nos bai pa un noticia yanan na Spaña, eutanasia emblematico di Noelia Castillo. Esaki ta un noticia cu personalmente mas mi a lesa di dje, a mi mes personalmente mas ma haya gana di Uf, di yora. E ta ta un storia hopi tristo mi ta haña. Esaki ta na Spaña, Noelia Castillo Ramos, un hende muhé di bintisinko aña, a fayesé ayera despues di a logra su derecho pa eutanasia. Eutanasia ta un un proseso den lei, no ta tur pais tenele, pero den kaso aki Spaña si tene, unda ku un persona ta apliká pa gobièrnu dun'é derecho di terminá su bida. Anto ta bai dor di un proseso pa nan wak si e ta bira e ora eligibel pa por hasi esaki. I esaki a pasa e ora ku Noelia Castillo ayera despues di el a logra su derecho pa eutanasia nan a hasi eutanasia riba dje markando e un kaso emblematiko den e pais di Spaña. Awor Castillo tabata tin tabata paralitiko i tabata uno ireversibel i tabata tin dolor kroniko. Despues di un intento di suicidio na aña 2022, el a bula for di un edificio, pero no a fayece. Noelia Castillo Ramos a splica cu su decision pa solicita eutanasia tabata motiva pa un bida marca pa experiencianan dificil. Durante su adolescencia, el a enfrenta separacion di su mayornan y a biba den un centro. Ademas, el a sufri abusonan sexual den tres diferente ocasion. Un di nan tabata un ex pareha mes di dje, i asina el a desaroyá problema di salud mental, inkluyendo trastorno obsesivo kompulsivo i trastorno límite di personalidat. Na òktober 2022, despues di su intento di suisidio, el a keda paralítiko, lokual ku a intensifiká su sufrimiento físiko i sikológiko ainda hopi mas. I e ora el a hib'é pa konsiderá e eutanasia. Noelia Castillo a deskubrí ku su sintí pa biba na mundu no tei. E no tin meta, e no tin ophetivo. Esaki ta loke el a bisa den su propio palabranan. Su proseso legal A dura casi dos aña y Tribunal Nacional a respalda su derecho y esaki a bay asina largo pasobra su tata y e grupo legal a opone pa esaki. Su mayornan no ta di acuerdo, no tabata di acuerdo cu su decision, principalmente su tata, pesey nan a ora bay corte pa por a stop esaki bisando cu nan no ta considera cu nan yu ta mentalmente bon pa por tuma e desishon aki. E procedimento final pa eutanasia a tuma lugar ayera, bintiseis di mart binti bintiseis, na Catalonia. Des el a gana su caso y e ora esaki a wordo haci ayera. Y su mama a bisa cu aunke e no ta di acuerdo, una bes cu el a gana su caso a dicidi di compañ'e te na ultimo momento esta ayera. E caso aki a genera un debate publico riba autonomia personal, sufrimiento cronico y e rol di famia den decisionnan final di bida. Laga nos scucha un audio di e caso aki. Joven catalana lleva, como saben, casi dos años esperando a ejercer este derecho. Cumple los requisitos legales, pero su padre ha intentado frenarla sin éxito en distintos tribunales. La Asociación A Morir Dignamente pide cambiar la ley para que estos procesos no se demoren tanto. La joven de 25 años sufrió una paraplegia irreversible en 2022 tras un intento de suicidio. Dos años más tarde solicitó la eutanasia. La comisión encargada de valorarla confirmó que padecía un sufrimiento grave y crónico y la autorizó por unanimidad. Sobre todo lo que se ha cuestionado es su capacidad para pedir la eutanasia. Pero ha quedado acreditado, además en este expediente, con varios informes de profesionales, que esa capacidad es plena. El padre de Noelia, representado por abogados cristianos, recurrió entonces a la justicia para frenar la eutanasia. Era la primera vez que ocurría en España desde la aprobación de la ley. Y siempre hemos defendido que, primero, su consentimiento estaba viciado y que después no había pruebas objetivas de que estuviera en lo que la ley llama un contexto eutanásico. El Supremo, el Constitucional o Estrasburgo, ningún tribunal ha conseguido paralizarla, pero el periplo judicial sí que ha demorado la eutanasia casi dos años. Abogados cristianos también ha denunciado a parte de la comisión. Te da la sensación de que no solo se cuestiona nuestro trabajo como comisión, sino también los profesionales que previamente han intervenido en el caso, ¿no? Aunque Sanidad lo descarta por ahora, la Asociación Derecho a Morir Dignamente propone modificar la ley para evitar que estos casos se puedan alargar en el tiempo, alargando a su vez el sufrimiento de la persona. Han encontrado una pequeña grieta legal por la que han hecho un recurso, han hecho otro recurso y otro y otro y otro. Pero humanamente es, es indecente. Ella ahora está a punto de cumplir su voluntad, tener una muerte digna. Pues ese caso, el caso de Noelia, ha llegado hoy al Congreso. Vox ha señalado a algunos de los diputados que apoyaron a la ley, que apoyaron la ley de eutanasia, ya ha calificado de ejecución la muerte asistida de la joven, algo que ha provocado la indignación de la mayoría de la Cámara. Aunque el debate era sobre la ley contra la multirreincidencia, Vox ha sacado en el Pleno la eutanasia. Va a ser ejecutada una muchacha de 25 años gracias a la ley que ustedes votaron. Señalando y nombrando a varios diputados. Señor Santiago. El diputado de Sumar pedía la palabra. Dice que Vox les ha llamado asesinos y les acusa de alargar el sufrimiento de Noelia. Respeten la libertad de Noelia y por favor retire del diario de sesiones los insultos. Y esta presidencia retirará las palabras emitidas por el señor Flores. Por la dignidad de la aludida, dice Armengol, y por respeto a una ley aprobada por la Cámara hace cinco años. Una ley a la que se opusieron Vox y el PP. Eh, me parece un absoluto drama y de verdad creo que debemos reflexionar por qué la hemos fallado. La mayoría de los partidos hoy han pedido lo mismo. Que cumple la, la voluntad de Noelia, ¿no? Y que es absolutamente legal, se han seguido todos los pasos. Una barbaridad. Menos mal que bueno, ya le han dado la razón y está solucionado. Todo el respeto. O sea, yo todo lo que diga creo que está de más. Lo está pidiendo desde no sé cuántos años, creo que hay que respetarlo y, y creo que está bien. Esey tabata e caso di Noelia Castillo. Cu a yega su fin, un caso hopi tristo, hopi debatibel tambe. Y laga nos continua cu mas noticia. Esta e ex rapper Balendra Shah a huramenta como prome minister di Nepal despues di un victoria grandi den eleccion. Awe presidente di Nepal, Ram Chandra Paudel a administra e huramento oficial di Balendra Shah, kende a bira e di 47 prome minister di Nepal despues di e victoria grandi di su partido, marcando e prome votacion desde e lantamento contra corupcion di Gen Z aña pasa cu a costa 76 bida. E seremonia a konta ku ritualnan hindú i budista, inkluyendo daklamashon di 108 batuk i 107 lama, i ta spera ku Shah lo forma un gabinete chikito di 15 pa 18 minister. Nepal has a new prime minister, and he is not your typical politician. Balendra Shah, a rapper turned national leader, has been sworn in after a massive election win. His inauguration comes a day after all 275 new members of parliament were sworn in. India's Prime Minister Narendra Modi took to X to congratulate Balendra Shah on taking charge in Nepal. He said Shah's rapid rise to the top is a clear reflection of the trust the Nepalese people have placed in him. Balendra Shah, also known as Balen, leads RSP, a party that is less than four years old. He first shot to fame as a rapper and struck a chord with the country's youngsters. He then shocked everyone by winning the Kathmandu mayoral election in 2022. Now, just a few years later, he has risen to become Prime Minister of Nepal. His party won a landslide victory in elections held earlier this month, winning 182 out of 275 seats in the parliament. That's a clear majority, meaning he can govern without depending on others. E Wikipedia na ingles ta prohibí artíkulonan generá pa inteligensia artifisial. Asina mes, Wikipedia na ingles ofisialmente ta prohibí kontenido di artíkulonan generá pa inteligensia artifisial desde siman pasá, aunke e polítika nobo ta permití uso di modelonan di idioma grandi pa refiná skirbimentu òf asistí ku tradukshonnan. E aktualisashon ta sigui lunanan di debate den komunidat ku un banda ta bisa ku artíkulonan skibí pa inteligensia artifisial hopi biaha ta viola vários di e reglanan di kontenido sentral di Wikipedia. Tratando hèrmèntnan di inteligensia artifisial komo un yudansa en bes di fuentenan di informashon konfiabel, Redaktornan mester revisá teksto asistí pa AI kompletamente. Pa tradukshonnan, nan mester verifiká e eksaktitut, sigurando ku AI no a introdusí kontenido di su mes. Miéntras ku e restrikshon aki ta konta spesífikamente pa Wikipedia na ingles, otro wèpsaitnan manera Wikipedia na spañó, ta mantené autonomia riba nan propio reglanan, resaltando e diferensia den aserkamentu pa integrashon di inteligensia artifisial rònt mundu. I nos noticia educativo di awe ta dos estudio cu ta revela e motor magnetico di solo bou di su superficie. Dos estudio awor a identifica unda e actividad magnetico di solo ta origina. Investigadornan di e Instituto di Teknologia di New Jersey a haña ku e motor magnétiko di solo probablemente ta sintá mas o ménos 200.000 kilometer bou di e superfisie den un kapa yamá e tachocline. Dor di e Dor di analisá dékadanan di dato di mishonnan manera SOHO i SDO, sientífikonan a opservá patronchinan di plasma rotativo ku ta kuadra ku e movishon di manchanan di solo durante e siklo di djesun aña di solo. Esaki ta sostené e idea ku forsanan magnétiko poderoso ta wòrdu generá den profundidat di e solo kaminda kapanan ku diferente velosidat di rotashon ta krea fluhonan di energia fuerte. Komprendimento di e proseso aki por mehorá pronóstikonan di aktividat solar, yudando pa redusí interupshonnan na satélitenan, komunikashon i retnan di koriente riba tera. Miéntras ku pronóstikonan eksakto ta difísil ainda, investigashon kontinuo, inkluso e trabou di sientífikonan na New York University di Abu Dhabi, Tin komo meta pa sigui i komprondé mihó e komportashon magnétiko di solo den siklonan den futuro. I den otro notisia positivo, uno hopi positivo, titulá Un estudio di 43 aña a haña ku kòfi ta asosiá ku un rísiko di 18% mas abou pa demensia. Wow. Wow. Ami ta gusta koffie, di coffee break dus. Ya bo sa, ami ta tur dia mi ta bebe mi koffie tur mainta, tin biaha un di dos tambe. Dus um, ami no ta bai haña demensia anto. Chance ta grandi. Ata? Ate? Ate? Coffee break. Wou bo pasa na final di Kaya Grandi, nan tin koffie i di ocho diferente pais. Laga mi konta bo tokante e estudio aki. Un estudio largo a haña ku bebemento di kòfi por ta mará na un mihó salud di selebro. Durante 43 aña, investigadornan a opservá ku hende ku tabata konsumí kòfi regularmente tabata tin un riesgo di 18% mas abou di desaroyo di desaroyá demensia kompará ku esnan ku tabata bebe tiki òf nada. Sientífikonan ta kere ku efektonan protektivo di kòfi por bini di komponentenan ku ta sostené funshon di selebro, redusí inflamashon i yuda mantené aktividat di selebro saludabel durante tempu. E faktornan aki por kontribuí na un memoria i rendimento kognitivo mas fuerte segun ku hende ta envehesé. Sin embargo, e estudio ta mustra un asosiashon en bes di kousa i efekto direkto. Kòfi su so no por prevení demensia i otro faktornan di estilo di bida, manera dieet, exercise i salud en general. Tambe nan ta hunga un ròl importante. Asina mes, e resultadonan ta sugerí ku konsumo moderá di kòfi por ta un kustumber simpel di tur dia ku ta sostené salud di selebro i a largo plaso ora e ta kombiná ku un estilo di bida saludabel. Pues, pasa na Coffee Break i buska bo kòfi geroost aki mes na Aruba. I gora pasa tambe ayanan na Santa Cruz Branch di CMB mayan nan ta habri pa cualquier informacion. Puntra tambe pa informacion tocante cuenta di spar pa bo yu. Nan tin interes mas halto cu regular y nan ta capitalisa cada tres luna. Esaki ta mañan djasabra na Santa Cruz Branch. Y tambe Cuts and Curve habri for di 5 rima inta te cu 10 or di anochi. Corda bo tin tambe bo Pay.Away app downloaded y bo Setar app downloaded pa bo keda den comunicacion cu Setar. Oyentenan masha masha danki um, pa sintonisa nos, pa sintonisa 90 grado, bo kompas den noticia. Ta djabierna, dus nos ta bai tuma nos bon mereci break. Nos a traha hopi duro e siman aki pa por trece tur informacionnan pa boso. Contento cu boso tabata cu nos un bes mas. Asina cu nos ta wak boso bek djaluna djesosor aki mes na Canal 90. Cu desdi tra'i control y producer Karina Wever, ami ta Jenny Derks. Pasa un dushi weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas. Negoshi propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo tranquilidad, bo siguridad, ta nos prioridad. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves.com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! En serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta fácil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèl! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.